Hapango tongthun kwrwithun, hapangno phan riwi luku hamkraini samung khlaimani logi logi MLA phanni rang baibo jeswk mansak chubachu khlainai, obo haino kok saka MLA Swapna Debbarma. Kwraksalo Mandai amchaini MLA Swapna Debbarma MLA phanni rang bai Mandai amchaini lukurokno carrom board, cricket bat, football, kham dongkhlarok joto yaphari rikha. Jerok MLA ni chubachu bai manwi khwnwi manbaikha, borokbo belaino tongthokjak, tamoni hinba Mandai amchaini MLA chalangnai lukurokno obo hai khe waisa phano swkango sep saprok riyakho. Tini belai khe jora kaham hinwi ma hino, tamni hinmale MLA phan bai khela dula ni manwi rok tei kham dongkhla rok omo hai khe yapharjakha MLA phan bai. Jara manai rok borok belai khe khuchi hinwi nai borok teibo salangkha, tamni hinmale aswk bosor wngkha je MLA chai thangkha, MLA phan bai omo hai khe waisa phano manyakho, obono salaio bong kok. Borok khuchi wngmani bagwi ang teibo khuchi wngkha, tamni hinmale club rok bo dabi khaimani tongo, carrom board kaisa le ridi hinwi nai. Phiyaba borok carrom board kaisa santani double double manwi malangmani bagwi borok teibo khuchi wngkha. Football tongo, oro volleyball tongo, net tongo, cricket ball, cricket stump, bat, hwnkhe tei aro carrom board, volleyball rok, oborok malangkha borok, prai club no no rwjakkha, tei VC, tei chini gan gita khlainai rok, hor kiton no hinai bwla na, borok Hor kiton ya, nam kiton. Nam kiton da, nam kiton khlainai rok chini bwrwi rok bo tongo, borok no bo rwkha, borok bo khuchi no, omo hai khe no khela dula o agok thun, tamo hinmale chini borok rok drugs o kubul tongmani bagwi no khela dula o agogwi engage khai tongmani bagwi no omo hai step chini leaders rok, chini block ni president Subodh Babu, chini youth ni chini working president Jiten Debbarma, chini oro bo tongo district ni president Nupur Debbarma, omo hai khe uansuk laiwi no sikla rok no kisa khela dula bai engage khe ma torinai hinwi uansuk lai no omo hai step naharjakha joto leaders bai salaiwi no, omo hai khe chwng step by step ma agok lainai, sudu khela dula ya chwng unnoyon develop ni jaga bo chwng lama twi rok no bo chwng oborok bo naiya no, bahai khe step by step agukman MLA phan bai obo chaitoknai, tamni hinmale swkangni MLA rok tam khai thang, tam khai thang ya abo nainani kok ya, ang tam khaiman, tam develop khlaiman ang obo chaitoknai, ang agi bo kok rwo, tabuk bo kok rwo, kebono khajani keboni phikungni hingla, ang je khlai mansa khlainai, jehetu sorkar to kwrwi, sorkar o kwrwi phano sorkar no pressure rwui phano chwng samung humung rok ma tikhlainai, ebong tikhlaibo tongo, ebong khlaibo tongo, MLA phan bai bo khlainai, sorkar no pressure rwui bo sorkar ni hoite bo chwng omo hai khe samung tanglainai, tai tangbo tongo, hambai aswk. Chini madam ni thani chwng swngmung manmani bagwi chwng hwnkhe Dinapatra bisingo chini club ni khe swngmung. Aboni bagwi chwng madam no belai kheno hambai ma rwo. Tei khe swngmung rok rwi tongmani bagwi. Mankha, carrom board mankha, football mankha, volleyball mankha, hwnkhe cricket. Chwng belai belai kheno hambai jano madam no, chwng Mandai MBB club ni hwnkhe phaio. Chwng amo bangmani twi chwng belai khe khusi wngkha, belai belai khe dhonnobad madam no chwng aswk kha. Chwng belai kheno tongthogo, chini Mandai, 11 Mandai constituency ni wngwi chwng tini chini madam ni bisingtwi chwng o thwngjaknai manwi carrom board, cricket bat tei football, volleyball rok net rok mankha, chwng belai kheno tongthokjak chini club ni wngwi tei chini kami ni wngwi. Chwng thangnai talnwi swkang chwng madam thani kaisa koktun bwlai yapharjak tongmani, aboni bagwi tini salo chwng success chini application rwmani abo chwng manwi belai kheno tongthogo. Madam no belai kheno hambai ma rwo. Bo VC sasidi. Chini VC hwnkhe Purbo Dinabandhu Nagar VC. 11 Mandai constituency ni wngwi chini madam no tini chini siklarokno kaisa thwngjaknai manwi chwngno cricket tei football tei volleyball tei carrom board omo hai khe chwngno rwmani bagwi. Kunu somoyo omo hai khe eto bosor wng thangkha, chwngno omo hai khe kunu MLA kaisa phano manwi riya kho. Madam no belai hambai, boni je boni fund ni bai chwngno oro chubachu rwmani bagwi, chwngno khelao chwngno manwi rwmani bagwi aswkno hambai.